Tikulandireni kulikonse kumene mukutsatira Zodiac Broadcasting Station. Ino ndi program imene anzathu a National Registration Bureau abwera ndithu kuti atifotokozere zina ndi zina kuzayankha mafunso okhudzana ndi ziphaso. Amene wapajama panga ziphaso zaunzika, ziphaso za imfa, komanso ziphaso zakubadwa. Ineyo ndi Merifa Chigololi bwanji tikhale limodzi komanso kungochita mokumbutsani kuti kanthawi kena titsegule malaini athu pano kuti muwafunse ndithu anzathu amenewa ochokera ku NRB. Ndiye mwina mosataya nthawi amenewa tialandire mu studio muno takulandirani wawa. Uzomwambiri Merifa. Mwina akudziwena Malawi. Tialandire sa Malawi. Dzina langa ndi Daniel Chiudza Banda. Ndine ofalitsa nkhani kubungwe kapena kuti kunthambi ya boma imene ya National Registration Bureau. Chabwino Banda, mwina amanena kuti nthawi nkanyamata kangati nthawi ngati there tisadayambe kukamba zambiri zimene tabwerera. Choyambirira kodi munthu tikamati afuna asinthitse chiphaso. Kwenikweni zomuyenereza kuti mutha umusinthira chiphaso zimakhala ziti. Chabwino ngati ndalimvetsa bwino funso lanu mukufunsa nkhani ya pachizungu amati replacement. Kuti chiphasocho chinalipo ndi ufuna ukasinthe. Mwina tikhoza kuyang'anapo magawo angapo. Chiphaso poyamba anthu amabwera kudzapanga replace pamene chapanga expire. Ndi nkhani imene mwina panopa imene yakula msinkhu kwambiri chifukwa pakumakha ngati sipakumveka kwa anthu ena koma tifuna tilongosolere bwino. Ili nkamwankamwa ndi nkhani ya zisankho ikubwera kutsogolo yavuta ndithu imeneyo. Chiphaso china chilichonse chimene pachizungu timati any legal document imakhala ndi expiry pazifukwa zingapo. Chimodzimodzinso chiphaso chaunzika chili ndi expiry. Kuti kufika nthawi sichigwiraso ntchito. Chabwino. Pali zifukwa zosiyanasiyana komwe tingokhuzapo zifukwa zocheperapo. Choyamba nchokuti ifa NRB timati munthu adzapangisa chiphaso chake choyamba ali ndi zaka 16. Ndekuti akamene wapangisa ali ndi zaka 16 timampatsa chiphaso cha zaka 10. Ndekuti sadzapangisa chiphaso china ndi ali ndi zaka 26. Ndekuti akachoka pa 26 adzapangisa china ndi zaka 36. Koma ifoti tinayamba mochedwa kumalawi kuno ndi ambiri ziphaso zathu zinapezeka kuti sizili mu bracket imeneyo kuti sizinafike sili pa 26, sili pa 16, sili pa 36. Mwina timapeza kuti mwina tili ndi zaka 24 ndekuti timayina tilandire chiphaso cha zaka ziwiri kuti ikwane 26. Pali chifukwa chokwanira bwino mwina choyikira zaka zimenezo mulingo umeneyo. Mu zaka 10 munthu amasintha kwambiri. Maonekedwe amasintha, zochita zimasintha, kokhala kumasintha. Ndeti makuti maona kuti mu zaka 10 zimenezi kusintha kumeneko ndikokwanira kumpangitsa munthu kuti apange update ma details ake. Ndezasiyana ndi anzathu amafoni amafoni amabanki chifukwa yoti timapitapita kwamaduzo kuti musanapitani mupange KYC. Ndi ife kuti tipange KYC wathu ndi amene uja amene timafuna kuti mubwere mudzapange update ma details. Komanso mwina tikabwerera mkati motimaninazo kuti chiphaso chimenechi chimatipatsa up to date information kuti kodi mmalawi munomo tilimo angati. Ndekuti timakhulupirira zoti ngati tampatsa munthu zaka 10 ife mu database yathu tikuwerengera kuti mu zaka 10 zimenezi munthu adakalipo. Ndi ngati padutsa zaka 10 munthu asanadzapangitse renew, assumption yoyamba izi kuti ikhozokana anatisiya koma sanadzapange register. Ndekuti itithandiza mu system kuti tikhozanso kupanga update kuti makadi onse amene tinapereka amene akugwiritsidwabe ntchito ndi makadi ochuluka motere kapena kuti mdziko muno tili anthu ochuluka motere. Ndiponso mwa mbali ina ikutithandizira mbali imene ya tikamakamba nkhani ya updating system kuti ife information imene zikhala ku NRB izikhala kuti ikugwirizana ndi imene zinthu zili kunjako. Chabwino ndi nkhani yoyambirira ndiye kuti replacement imene kapena kusintha kuti ayi chatha mphamvu chiphaso ndimafuna ndisinthitse mumayang'ana kuti kodi nthawi yothera chiphaso yatha. Pali zifukwa zinanso zimene mumayang'ana kuti munthu atha kusintha chiphaso. Mwina mbali ina ndi chiphaso chokuti chinasowa kapena lost chimene chonse timabwezeretsa.
chiphaso chimenechi zochitika nzambiri ena amatha kuberedwa kumene kugwetsa kaya mwina kungosowa kuti mwina mmasamuka ndiye mwapeza kuti munayika mkachiko makena ndipo nyamula simudziwa kuti kanagwera pati timabwezeretsanso ziphaso zimenezi kapena kuti lost. Pa ziphaso zimenezi ena asowa ndondomeko yake ndiyo kuti katundu wina lonse amene wasowa m'Malawi muno munthu mayenera ukanene ku polisi. Pachifukwa chake nchakuti ntchito ya chiphaso cha unzika ndiyodziwika bwino ndi sinkhani yoti sotingamafunsani kuti ayi chiphaso cha unzika ndiyota nde amene ali ndi nacho chiphaso chifukwa chingati chasowa pali njira ziwiri chikhoza kuti chili pena pake changokhala kapena chili m'manja mwa munthu wina wake ndete m'manja mwa munthu amene uja akhoza kupita kukatsegula mwachisanzo akhoza kupeza kuti ali ndi khadi sim card imene anthu amagwiritsa ntchito zosiyanasiyana ine ndine transporter ndadere kuti tifufuze kumbuyo kwa khadi manager kuli national ID. National ID imene ikhoza kukhala kuti si munthu wakenso amene anayigwiritsa ntchito anayitenga pa wina wake kaya anambera wina wake ndikutsegulira makhadi awiri atatu ndimagwiritsa ntchito kubera anthu ndiye kuti inuyo musayimbidwe nayo mlandu pa zimene zingachitike pamene munthu akugwiritsa ntchito chiphaso chanu mosadziwika bwino. Mukuyena mukatenge police report choyamba mukatenga police report pakadali pano tinene kuti police report yokhuza chiphaso cha unzika ndi yaulere ku polisi. Nduna analengeza mparliament chimodzimodzinso ma service amene watchula pano ali placement kwena ndaulere kwa pakadali pano. Ndiye wakatenga police report chimachitika nchani mumafufuta namba la chiphaso chimenecho kapena azimayenda bwanji kumbeni? Fufuza labwino kwambiri. Ife system yathu ya NRB timanena kuti it's one of the best systems. One in Malawi muno mu Africa. Fumbi ndiwe mwini mu Africa we are one of the best. Tili ndi imene machaudi unique ID ili ba chiphaso chanu cha unzika ija imene ija mudzakhala nayo mpakana kuthandiza kuti inu mukabwera kudzanena kuti chiphaso changa chinasowa ngati mukumbukira ID number yanu ndiyo kuti mmakhala zoti ku gawo lalikulu mwatithandiza kwambiri chifukwa yonde ndiyo kuti ife tingopita mu system ndikukapanga update ma details anu malingana ndi ID number imene munatipatsayo koma ngati ID number yasowa timakupemphani kuti mutipatse dzina mmene linalili pa chiphaso chanu choyamba ndiyo kuti ife tikhale ndi nthawi yoyang'ana ndi mwina ndi nthawi zichamapezo kuti munthu amuze kuti tidikirani kaye ndiyo alemba mwachitsanzo dzina langa alemba Daniel Chiuza ena akhoza kupeza latchula kuti Chiuza ndiyo palibepo D ndiyo akwena alembe mmene ndinalembera ndiyo ayambe kuyang'ana maina ena ali unique koma maina ena ali not fanana John Banda Peter Pili Chirwa ndiyo amene wakangoti Chirwa kungolemba Chirwa mutuluka Chirwa mwina tikhoza mwina 300,000 ndiyo ayambe kumasankhano pang'ono ka mwina so tikhoza kutenga timaliza mapalamita zosiyanasiyana tsiku lobadwa ngati komanso ndine njira ina yabwino kwambiri ndi ngati munayilembetsa namba ija kumpamba kapena Airtel Money phone number yanu ndi ngati mukumbukira namba yanu kuti munayilembetsa timathanso kupanga search using phone number yanu ndipo timakupezani ndithu dzina lanu nkhope yanu kumene munachambulitsira china chilichonse timatha kuzipeza mu system mwathu mosavuta. Udzankhawayanga ndiyakuti ngati simufufuta sizingatheke kuti namba imene igwiritsidwa ntchito ndi anthu awiri poti uyu wakapanga renew wakasintisa kuti ayi chija chinasowa kapena chinatha mphamvu ndimafunda pamene pomufuta kuzibwira chabwino ndoti ngati ife mbali yathu ndiyo mpanga yotenganso ma details a munthu uyi kulowetsanso mu system mwathu ndikumpangira khadi nyowani pamene yasowa koma zokhudza mafoni ndi zina zotero zimene zamapanga ndayino ake amafoni ife ntchito yakuthera pakulembetsa chaunzikachi komanso kuyika mu system koma ngakapulumukire munthu ujenza kuti utabwera mlandu ndekuti yauchazana zoti khadi imene mukuti ndinalembetsa ine nambala yanga ndiyokha ndipo kuti umboni wake ndinakatenga police report ndipo ndinakalembetsanso ku NRB ndati munthu amene uchatikhala kuti tamuteteza wazitetezanso yekha kuti sanapatsidwe mlandu chifukwa yoti anapanga report kuti ngati kungakhalenso munthu wina amene akugwiritsa ntchito chiphaso ichichi ndekuti
zimuonekera ndonjezerepo kuti khadi yathu imagwiranso ntchito zingapo ngakhale kumalawi kuno sidayambe kugwiritsa ntchito koma khadi ija ili ndi chipi ili ndi pena popanga skani khadi manager ndithu khadi ija ndi amakono ndiyotsogola muzatifotokozera kumene kuti amalawi titha kupindula nako motani nangati nthawi iti imene manena kuti chiphaso ichi sichigwira ntchito kupatula kuti mwina yafika expire date palinso nthawi ina imene mwina mmangonena kuti ichi sichigwiranso ntchito ichi ziphaso zina zimakhala ndi timati kuwonongeka kuti chiphasocho sichilinso chimodzi chikhoza khati mwina ndi chimodzi koma ndoti nkhope yafufutika ma details ena sakuoneka malinga ndi malo amene anasunga ndi zina zotero chimene chatimati defaced kapena kuti damaged ID imene janso ndondomekake ndiyo khayo mubwera ndi khadiyo ku ofesi kwathu mwina kusiyana kwa njira zitatu zimene zikuti yapanga expire yosowa ndi ya damaged kapena kuti defaced timakhala kuti ziwiri zoyambirirazi mmajambulidwanso koma imene yangowonongeka kuti idakali ndi nthawi yoti ikhoza kugwirabe ntchito mumangopangitsa renew ndiyoti samakujambulansoni koma mumangopapatsa atengenso ma details anu then akakutulutsani khadi ngati yomwe imene inalipo ndiyoti ikatuluka chithunzi amatenga chomwecho chimene chinalipo kale tikusungabe ndithu ayi tipumike pang'ono tibweranso posachedwa apa kuti mwina tialole amalawi akufunseni mafunso osiyanasiyana pa zimene mwalankhulazi fandi udzoti ali mafunso ambiri inenso ndakali nawo koma mungopuma pang'ono zikomo kwambiri takulandiranso pamene tikupitirira ndi programu ino ya NRB kapena kuti National Registration Bureau amenewa ndi amapanga ziphaso zaunzika ziphaso zakubadwa ziphaso za imfa mwina ena nkumati kuliso chiphaso cha imfa iyi ma programu ambuyo mutakati kufotokoza ndithu kuti kumakhala chiphaso cha imfa chimene ukondedwa akatisiya tukenera kulondoloza kuti kodi watisiya liti cholinga kuti kutsogoloko ngati panali zinthu zina zimene ukondedwa wathu amayenera kupereka kwa abale zitathe ndithu kugawana ngakhalenso ndalama zimene ngati amagwira ntchito zizathe kugwira ntchito zina patsogolo koma zimene sangakupatseni ngati chiphaso cha imfa mulibe pali zambiri nanena kuti ndi mafunso ambiri ziyawo zaso amene akutitsatira pa zodi yake kuti akufunseni koma tisanatero ndimafuna ndidziwe kuti kodi nkhani imene tikukamba payi ngati pa chiphaso cha imfachi ndi nthawi imene manena kuti ayi apa mwina tithaso kuapangira renew chiphaso cha imfa ndi nthawi yoti changosowa kapena pasodiso zifukwa zina chimodzimodzi imene takambira chiphaso cha unzika chita pa makamaka tinazoti ma document osewa makamaka awiri awawa mwina chakubadwa foti munthu adakali wang'ono simaoneka ntchito yake kwenikweni komabe ndi yofunikira tingonoti ziphaso zonse chakubadwa achi chimathapati ziphaso ziwiri zimene zilibe ma expire mwina nkhani ya expire kumene kusitigundako koma ziphaso zitatu zonsezi zikasowa ndondomeko yake ndiyofanana chifukwa ziphaso zili ndi timatchula ndi ma legal documents munthu akhoza
kugwiritsa ntchito munjira ina iliyonse tiyambire mwina chiphaso chakubadwa ndiyoti ngati afuna mwina akuzembetsa mwana akhoza kutenga chiphaso chimenechi ndikuntenganso mwanayo ndiyoti kukhale kophweka kamadutsa m'maboda zoti mwanayi ndoti ndikumudziwa madokumenti ake chimodzimodzinso chiphaso cha imfa makamaka chiphaso cha imfa chimagwirizana kwambiri ndi nkhani ya ndalama mukayimvesesa nkhani ya chiphaso cha imfa macha zimapereka comfort kuti anthu akudziwa kuti m'bale wathu atisiya koma chikukhudzana kwambiri ndi nkhani ya ndalama chifukwa pamakhala machina gratuity kuti ngati sanatenge pamakhala zinthu ngati ma insurance kutseka buku account ndakhoza kuti pachibale pomwepo wina ake ndikuchisowetsa dala kuti ndidikirira papite miyezi iwiri itatu ndipite nacho ndekha ndidutse ndi azembe azinzangapo ndito chofunikira nchokuti pamene chimbumazindika kuti mulibe chiphaso chimenechi chimodzimodzi mmene nanena chiphaso cha unzika pitani mukatenge police report akakupatsani police report ndilife tikhala ndi umboni tikamadza kupatsani chiphaso chinachi chikhati ndi umboni kuti chinthuchi ananena kuti chinasowa ndikuti munthu uja ngati angapitise chiphaso chimenechi ku banki banki kamapanga verify ndife tiyakuza kuti chimene chocho chinasowa musathandize kaye kunoko kuli kadi ina kuli certificate ina chimodzimodzi mmene chiphaso cha unzika chicha limene tinena zoti panopa tikumapanga scan tikamapereka chiphaso cha unzika ndengati ena amapeza kuti ayi anali nacho chiphaso china basi angobwera zopangisa linyo kuti akhale nazo ziwiri mudzoti chimodzicho kuti akachipange scan pa machine ena amene akhoza kugwirizana ndi system ya NRB chikapeza kuti chiphaso chikagwira ntchito chifukwa kuti tachichotsamo mu system ndithu chabwino mwina nkuteka kuti amene mukutitsatira pa Zodiac pano muli ndi mafunso kapena muli ndi ndemanga pa zomwe alankhula achiudza tateroni potiimbira pa 0991 525252 0991 525252 mango ndikumbutsanso tikudikira kuti mwina tilandire lamya mandikumbutsa nkhani ya chiphaso cha imfa kuti chimene chichi ndi pangolini kwambiri kunikira kuti ndi oyenera mwina kusunga pabanja akuyenera kusamalitsa kuti wasunga ndi ndani kwambiri ndipo pakhale kudalirana pabanja kuti amene wasungayi ndi okhulupirika komanso kumamulondoloza koma amene nthawi zambiri amayena akhale pachizungu timati a close relative ndoti ngati anali abambo akhale akazawo ngati anali amayi akhale abamuna awo amene ngati anali kholo akhale mwana amene nthawi zambiri amakhala wamkulu chabwino hello taswera kani mwaswera bwanji wawo mwaswera bwanji wawo taseranso tikudziweni komanso kumene mukuimbira lamya muli ndi funso kapena ndemanga banja ndi funso teroni ndithu funso lake ndikoyamba nani ndayizesesa amayangula kamda chiwozaka achiudza ne mafunso ndalipo atatu funsani oyambirira ndekuti amayangula chiweza kuti ndingakapanga linyu akufuna kupangisa linyu samajambulidwa ndisiyana ndijambula ndizo zinapita kuti ngoyamba nyeko lachiwiri chiphaso chimakadi chopanga linyu chimakadi resistemu chili mukali kumakuti zaliti unezo zinatukesanga ndi zimene tipange panopo ona zimekhala kwani chineka kuti chili kusesitimu kale chichito chifukwa chani ndizo zimenezozo zati tifunse mwina funso lachiwiri talibwerezani pang'ono kuti achiudza akumveni bwinobwino lachiwiri ndakuti chiphaso chapanga expire tinachokaso ndi muno wafuna kapanga linyo ndi wapangisa kupeza tikupita pasenta pachakuuzati zimenezozo singatuke panopo zimezituka panopo ndamene kuti ndichanyuwani kumene sanapangeso chinayi ndizikhala bwanji kwatiti chalinyu chimakhati chili kusesitimu kale uyu wakuyamba kumene ndaicho chikuti chichode chifukwa chani
Chabwino. ya Usolomaliza bajamulati muli ndi atatu. lachitatu chimalizi chimene chimakhala masiku anga mwezi ngati munthu ukapangisa liyo tikwati miliyoni la chimatha pa 14 yakulo koma ufika panopo akuti mwezi wamawa ayombuye mwezi wina ndimakamaka mwezi wake wenini tingamukatibase ndikuti Chabwino ndezilazoti chili chimakhala masiku angati Chabwino takumvana banda. Akuyankhani ndithu achikulirewa. Mafunso atatu ndi wochuluka. Ndi mwina muyankhiretu kutero kuti kodi mwanena kuti chiphaso choti upanga renew simutenga chithunzi. Ndeyo wadatengedwa chithunzi chidapita kuti chithunzi agwira ntchito yanji akuofesi kwani. Ndathokoza kwambiri abanda akundilande chifukwa cha mafunso awo atatu. Mwina ndifotokozenso bwino kuti tikukamba nkhani renew timajambulanso. Koma timakamba za chiphaso chimene changofufutika nkhope. Chiphaso chima details ake adakali omwewo palibe chimene chasintha changofufutika nkhope. Kapena kuti sichikuoneka bwino chachoka imapeza kuti mwina ayinda ngosala ndi kabisi kamodzi kwa nkhope kunatayika ndi chiphaso chimayina izikhala chonse mmene chilili. Ndimene sitimajambulanso chifukwa ndi tikupanga replace damage kapena defaced kuti ideal even po jambula kuti maipangaso scan ngati umbona kuti chiphaso chidakalipo koma sichikuoneka bwino. Ndi zimenezo timapanga. Ndikuti pamene poti bwereze kuti pa replacement ina iliyonse ma replacement awiri ya lost komanso ya renew zimene zikupangidwa abe tikujambula munthu akuyenera moti chithunzi sadapita nacho kuti amango yenera wajambule. Mwinaso ndipatikizepo nkhani ina ya kuti munthu mapangisa edit ma details. Ndi nkhani naso ya itali yoti mwina sitingayikambe koma kuti mwina umawonjezera dzina umachotsa dzina kaya mwina mwafuna ndifuna ikepo dzina imene chomajambulidwanso koma ikafika nkhani ya kuti chiphaso chichilipo koma mukufuna mungo chiprintanso fa it's more of kungopanga so print chiphaso chomwecho imene ndi akungofira form yomweja NR1 kapena ndi NR6 apanga scan basi nkumapita akugamba nonkhani amakamba zoti ndepoti mwatina zoti madetails makhale muli nawo chifukwa chani mukumachedwa. I think ziwiri mafunso awiriwa akufanana pa nkhani yakuchedwa afusafuso lambo kuti nthawi yatali bwanji komanso kuti chifukwa chani mukumachedwa. Tinene pano kuti mmene nanenera kwamba mucha kuti ifeyo kumalawi kuno nkhani ya chiphaso tinayambako mochedwa. Ndifa tinayamba mochedwa sitinafuna kuti tibwerere mbuyo tinafuna tipite patsogolo pa mmene zinthu zimayendera nkaona timalimba ndimanzo kuti ifeyo ti ahead of anthu ambiri maiko ambiri. Ndi tinapanga system imene tikunena kuti tinayika zoti winese zake zithapa zaka 10 ndi kuchokera 2017 mmene NRB nayamba kugwira ntchito Malawi muno kuti ikayamba kupereka ziphaso 2017-2018 kudzafika 2021 ziphaso pafupifupi 3 million zinapanga expire. Zimene zinapangisa kuti capacity ya NRB yoprinta ndi kupereka ziphaso ikhale ngati kuti yachepa mphamvu. Ntchito inali yambiri koma zikuthekera kwathu kunali kocheperako ogwira ntchito anali ochepa machina anali ma resources koma tikunena pano tikhozolimba mtima nona kuti zambiri zasuntha maprinter tinawonjezera nthawi imene NRB inali ndi ogwira ntchito ochepa kwambiri mpaka dali pano tili ndi ma permanent staff ambirimbiri mwina timathamangira about 500 ndi ma intern so amabwera kudzathandiza ntchito pena ndi pena. Ndikuti ntchito imeneyi yokuchedwa kwa urgent ndi chifukwa cha pressure imene tinali nayo. Ikakamba nkhani ya chimatenga nthawi ndi 90 days miyezi itatu timayenera kuti munthu tikhale tampatsa chiphaso chake. Ndikuti chifukwa cha zokhazokha zandani nazo zoti pena zimapeza kuti zachedwa ndithu chifukwa chake ndi chimene chokuti tinali ndi ngati pressure imene maina print koma mpaka dali pano tinene molimba mtima kuti tinaprinta ma ID about 1.8 million that's kunja komanso kumalawi kuno anabwera akugawidwa ma center komanso ma district office mpaka dali pano ma ID enanso akuprintidwa. Mwina ukamafika mwezi wa mmawa mumva soti kubwera uzalengeza kuti ma ID ajabwera
chifonso tine chilungamo kuti vuto linaso ndoti anthu sakudzatenga ma ID tine ma ID ochuluka kwambiri anthu ena ananyanyala koma musatinyanyalire ndi document wawo kufunikira kwambiri chabwino tionenso ngati palamya pali ena 0991525252 ndiye namba imene mungalankhule nafe kuti muwafunse kapena mwike pa Hello. Manje. Hello. Azikuoneka kuti tikuvuta ndithu kuti timvane nawo bwinobwino mwina tione kuti ena timvane motani mutha kuyesanso achikuliro tiyimbiranso pa 0991525252 munakamba kuti ziphaso 3 million zinapanga expire nkhani imeneyo inatha bwanji chifukwa ndizochuluka ndizoona ziphaso 3 million zinapanga expire ndipo nthawi imeneyo printing capacity yathu inali yochepa ndi pa ziphaso 3 million timapeza kuti mwina pa tsiku tikuprinta 250 kenako tinasonjezerako kuthekera timafika around 1000 pakati apo timafika at least 3000 koma pakadali pano tikhozonera molimba mtima kuti pa tsiku tikumayesesa kuprinta ziphaso pafupifupi 10000 ndikuti tikawerengesera faso tisangoyang'ana kuti zinapanga expire ngati muli lost ngati monso muli new fa tsiku ndi tsiku wina akakwanisa zaka 16 and akubwera kuzalembetsa ndikuti pressure imakhala imene iyo kuti TNT pange zoti tiprinte ngati monso muli za infaso muli zakubadwa mmenemo ndi chimene chimachitika nchokuti timaprinta nthawi zambiri pa center ndi it's and system yawo anzathu amene amapanga za printing amasankha kuti lero tiprinta center yakuti tipanga center yakuti ndi mbuyomu anthu ankana zoti tizingoprinta alphabetically ndi zinapeza zoti zimapanga create chigapu chifukwa timakhanga tikangoyamba A ndoti awawo amene ali akumusiwo by the time anthu akuweruka atsalira sanapa ndoti somawanso chifukwa kuti ndi system imapeza kuti ikufunanso yambireso pompachi koma panopa tinabwera ndi system timati first in first out ndoti zimene zinabwera kuyambirira zikhaso zithandizidwe kwa moyambirira ndikuti kukubwera kuno komanso zinthu zina zimavuta ndizokuti mwina tingoneneratu ndi vuto limene anthu ambiri amakhala nalo ambe zoti chiphaso china akupangitsa china koma chisanatuluke akapangisaso renew chabwino pali ena pafuna kuphaphalitsa mafunso chabwino hello analipo ndithu umasinde kuzoti nkhani za network zikuyenda bwanji nambala ndi 0991525252 0991525252 imene munga Hello. Mwaswera bwanji? Tiri bwino muli bwanji? Tiri bwino tikudziweni komanso kumene mukuimbira lamya wa. Frank Rozani, Kalonga. Chabwino muli ndi funso kapena ndi Maga funso. Funsani. Ndimafuna ndifunse kuti tinapanga maiji kale komano sindinavepo zonena kuti abwera kupereka masenta Kalonga. Tuzine kuti kazili pali. Chabwino iyayi amene akuyankheni ndithu. Mwina palinga ndi nthawi lero kuti achiudza ndikupatseni danga loti Sorry? akuti tathokoza kwambiri madzulo abwino. Akuti kukalonga mwina ndi vuto la boma lonse sitikudziwa koma kapena kumene iwo aliko akutero kuti adalembetsa kalekale koma ziphaso sizikutulukira ukalonga pali vuto lilonse ukalonga kukalonga kulibe vuto nalilonse komanso mwina tikamanena ife kuyena bid manoti it's one of the best performing districts kalonga chifukwa even nkhani ya kalembera kubadwa uja kumene kuti makhulupiriro tinalemba wina aliyense fa mwana wina aliyense ukalonga tinamulemba na amene asanakwane zaka 16 ndikuti ngati wanabwera analembetsa mmasenta kukalonga maiti anatumizidwa amenewo apite ku senta imene analembetsera akacheke kwa headmaster kuti maiti amene anabwera palibe wa ID yanga ngati sangakayipeze kumeneko ayimbe ku call center yathu 488
488 kapena 0 mawana 3 700 700 0 mawana 3 700 700. Amenewo ndi call center timagwira ntchito 6 koloko mmawa mpaka na 6 koloko madzulo, athandiza moyenerera kuti acheke kuti status ya chiphaso chawo chili potani. Chifukwa mwina nkhani na tisanapite patali, nkhani imene mavuta ndi kuti anthu amatha kumafunsa kumanoti IT sinatuluke pamene pali vuto limene limasoweka kuti iwo aja apite ku office. Chifukwa ngati nkhani yoti imene manena mchoti munthu analembetsa sichinatuluke ndi amapita kukajambulitsanso, imeneja ife imagwira duplicate. Ikagwira duplicate it needs munthu wake abwere adzanene kuti ineyo zikuona kuti chiphaso changa sichikutuluka, ndife ticheke kuti chimene chikupangisa kuti chiphaso chisatuluke ndi chani. Chikachedwa sikuti upiteso kajambulitsenso yayi. Chikachedwa dikirane. Zofunika anthu odekha. Zimafunika kungodekha pamwe. Chabwino. Ndiyo alozana ukalonga apite nditu kumene anajambulitsira ngati bale andikana ndi district office yathu apite pa DC akafika kusekwena rapi akathandiza moyenerera. Chabwino nkhani ina ndi imeneyo kuti ngati chiphaso chanu chikuchedwa kutuluka osati mupiteso kuti ndikangojambulitsanso kuti mukatero ndi machine amakakugwirani kuti kodi zikukhala bwanji jambulitsa kawiri. Nthawi isili kumbali yathu kwenikweni mwina muli ndi mawu okuti mwatsazikira Amalawi pa nkhani imene timakambirana lero kuti mwina ngatakufuna kusintha chiphaso kapena kupangitsa renew chitero zikuyenera kutani kuchita momba nkota kuwakumbutsanso Amalawi amene mwina atipeza mochedwa. Zikomo kwambiri. Ife NRB ntchito yathu ndikulembera komanso kupereka ziphaso zosiyanasiyana. Ndi ziphaso zimene zikakhala ndi vuto lina lililonse, inu muli ndi vuto ndi chiphaso chathu, mufuna mupangitse china chinasowa chafufutika chathyoka, tipezeni pa ku office yathu imene ili mboma lina lililonse. Tifotokozenso kuti pano patatsegula ma city offices ku Blantyre ndoti tili ma office awiri, kuno ku Lilongwe ku area 4 kuja ku Fire tili ndi office, tiliso ma post office ku Nzuzu tinatsegulaso office dalikale ndi office koma ndayipangano kuikweza kukhala more of office yodalika kuti zinthu zambiri zimachitikira ku Mzimba koma office ya ku Nzuzu tayipangaso khala office yoyima payokha. Tiliso ndi ma municipal office ndikuti ku Luchenza sakusoweka kupita ku Thyolo akuzobera pa Luchenza tiliso ndi office penepo. Ukasungu sotatsegulaso office, ma post office angapo tili ndi office. Tipezeni tikuthandizeni moyenerera. Mwachidule akupezani kokha kumwatchulako kapena maboma onse nimangotchula nawo ni ma office amene tangotsegula kumene. Komano boma lina lilonse mukafika pa office ya Bwana Nkuba ngakhale ku Likoma kumene tili ndi office yathu imene timagwira ntchito ma working hours ndoti lolemba 7:30 mpaka na 4:30 maboma onse. Pakakhala vuto linalonse imene mwina simungakwanitse kupita ku office tiyimbireni foni, ndatchula manamba aja 488 andibwerezenso 488 kapena 0 mawana 3 700 700. ndikuti ife tikhala okondwera kukuthandizani pa vuto linalonse mungakhale nalo pa chiphaso chanu, kandi chakubadwa kandi chaunzika komanso ngakhale mmene mwapangisa chiphaso cha ukondedwa wanu cha imfa. Chabwino ayi tikuthokozeni kwambiri achotsa chifukwa chosiya ntchito zanu ndikubwera pano kutanzira zimenezi. Amene wandatani Chiudza kutifikitsanso pa mapeto pa programu ya lero imene amatipatsiranda amene wa National Registration Bureau. Nkhani yayikulu ndi imeneyo ngati mufuna kukasinthitsa chiphaso kapena mufuna kukapangitsa renew kapangitsa chatsopano, satirani ndithu ndondomeko yoyenera kupita ku polisi ukafotokoza zomwe zachititsa kuti inu mufune chiphaso china okuti munaliso ndi china. Ndine Merifa Chiguduli, pitirizani kumvera zotsatira pano pa Zodiac Broadcasting Station.